Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Betty at tubo ti Cordillera. Sakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw papagayam, maminsan pa nga ingkam apela kada kayo, amay may salaang ti legit YouTube channel ti Ferds Caballero. Da kami matlaang ti legit nga agparpartuat iti drama, adagiti tugot iti danati biag. Kat pagyamanan unay ti suporta, ken panangisakityo kadagitoy numo. Babaan iti agtultuloy, apanang suportaryo iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot tan kakabsat, akidawan mi nga i-follow, kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page. Tapno agtultuloy nga updated kayo, kadagiti kabarbaro nga uploads tayo. Happy listening to Ma'am Grace Agtina, kastamot tan ti Agtina family, di Tapasukin, Ilocos Norte. Makablaawan ni Emmy ti Primero family ti Pindangan First Kamiling Tarlac from Poland. Happy birthday to Domingo Lega ti Nalbosur Luna La Union from Nida, Neveras. Shout out Mary Grace Enrico, Rosie de Guzman, Chris Bocatan, ken Hansel Castillo Ulep. LV ti Dubai, Zeni ti Kuwait, Christy ti Oman, Rhea ti Bahrain, Emily, Ryan, ken Jonalyn ti Singapore from Juliet Sukitan. Barrientos family ti San Leonardo Aglipay Quirino, especially the Jamaica, John Lloyd ken John Dave from John Barrientos. Culaton ken Tangalin family from Christina Tangalin Culaton. Jmar, Josel, Kylie,
JR, Iza, Christian, LV, Shireen, kastamot ni Jerry Lynn, Michael, Henry, MM, kan Adeline Tipodtol Apayao from Judith Ramos. Hoving and family, Judith Bersaval Tibamban Nueva Vizcaya from Leonora Bautista. Lopez family, Tibatal Namnama Santiago City, Isabela. Tatay Virgilio Lopez. Joshua Lopez ken Riz Axel Lopez from Francis Lopez. Matusalem Fernandez family, Jenilyn ti Dubai, Kimberly ken Lady Len from Nelia ti Dubai. Tolosa family ti Manzante Magsingal Ilocos Sur from Lynn Tolosa ti Hong Kong. Rombawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Betty. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Sapay la kuma taagtalinaad nga adda kayo asi kakaradkad, kan mataginayon nga adda kayo itinasaya at asalunat. Tapno agtultuloy latamat amalinglingay da kami, babaan kadagitoy uploads yo. Iled na klaangan man ang itinagan a Betty, tubo ti Cordillera, ngam iti agdama kat adak dito'y syudad nga agad-adal. Agtali na adak lakuman a listener manang, ngam natignay tiriknak, gapu kadagiti imunan anang ngagak apakasaritaan, mainaig kadagiti addaan kapadasan, saknan dagiti makakanigid a grupo. Katkas ambag kumatan, tapno mailiklik ti kaadwan, nagdesisyon akarod nga ibinglay kumat daytoy apakasaritaan, tapno makaipaay impormasyon kan pakdaar, iti amin anaayat adumdumngag. Iti anak, sumipngeten, saan aron ba nga maabutan kay terapi dito arubaya? Ilipas ko langan tar aramidok tatang. Ituloy mo lang day ta inton bigat. Narigatan, amumot ang masansa na lumabas dito'y day to yung katibagbag. Ba't na oras yun? Lumabas kami pa Sige lang kakabsat. Tatang, NPN tagisinsan ka di? Di ka natagari. Day to yung tibagbagak. Iso ajak kayat ang madandanon kay tisipngat iterwar ti balay. Unuray dito lang arubayan. Apay nga min tatang. Masansan nga rod alumabas dito'y dagi siya alalaki. Awan mat ti madingar aramidan da tatang. Nasimpot damat. Betty anak, saan nagaputaawan ti madingar aramidan da kada tayo? Kat agtalag tayo latan. Narigatan anak ko. Ngamin, agdadatal at akabusor ida ti gobyerno. Dalen, apay di tabagas nga ilaslasin mo. Anan mo am dayta? Daytoy latan ti idonar tayo kadagiti makakanigid lakay. Apay, agdaw-dawat da kadimanan iti abastoda. Wen, napanda kano iti balay ni Kapitan. Katagkid-kid daw da iti basit at tulong para iti abastuda. Ay, anyan. Isuda pa may laklak amad. Imbes anawadwad ti abasto tayo nga mangirarit damay. Dulpo, anya ka kadi. San man atila sasawom? Ang mga noda makangagkan ka, kat maidanon pa'y kadakwada. Baybay am kadilatan. Nasaysaya atan ti kastoy amang tad tayo, ngam tiriribukan da tayo pa'y. Sa bagay mo't kat di Ala, tainakbit itulod da ito'y. Ay, saanan. Siya kunti mapandalin. Dulpo. Ang mga numasalaw mo pa ita. Syaklat anti mapan mangitulod iti inlasin mo abaga si Dayan da Kapitan. Agbati kayo langan dito'y balay, ita anak ta.
nga nang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Tatang, agmano Masaya ta si Mangpot kan Betty. Kumusta ti panagadal mo, anak? Nasaya at matatang. Kan talagang igagad ko. Tamo yung mat nga agkolehyo akton. Masaya at mo't nukasta, anak ko. Ala, panawan kayo pa'y nga agama. Tay nakisaganan ti ilutok apang rabyan tayo. Sige lang, dalen. Betty, anak, agyaman nak tayo gagawin mo ta agadal. Amo mo't niya ikagkagumaan mi ti amin kaninanang mo, tapno mapagadal da ka. Di kayag danag tatang. Kas ka ni Manong, talaga nga igad ko mo ti agadal. Iti kasta. Oh, Ha? Anya tayo dyan tatang? ranipak na gadya, anak ko. Anya? At dalakit di mapaspasama ka enkwentro. Ang mga nuiti kabangibang abaryo. Ala, umay kan. Sumriktan di tabalay. Narigatin. Ang mga nukilat ang may sarong da dito'y lugar tayo. Darasam, Betty. Anya nga talaga tinapasamak itay. Enkwentro nga talaga dyan ang ngagmi ka ni tatang aranipak. Ay, una yan no bilang. Nalawag pa ilaang. Ha? Ano tayo siya? Sumiri pa kititawa. Ha? Armado ang lalaki dagitagtartaras ano mabas iti paraangan. Dagiti rebelde lakit di dagit. Ha? Diyos ko. Ni Mat Daniel akasadaran ni Manong Jamay sa kadakwada. Jack lakit di nagbidot. Ni Daniel akalugaran mi dayjay. Anak laatak iti nakitak iti daydi akanito manang Emmy. Diyak ngamin impagarop, amakitak ni Daniel akadwa na dagiti makakanigid a grupo nga agdardaras nga agliblibas, kalpasan dagiti nangagmi aranipak kani tatang ko. Kalugaran mi ni Daniel, kat kasadaran kan kaadalan ni manong ko iti high school. Ngam kalpasan ti panagturpos da, saan min anakit kita pa'y ni Daniel iti lugar mi, kat awan ti makaammo no sa dino tinapanan na. Imbagak nga rod ti amin anakitak kadagiti dadakkel ko. Ti inak ti madanagan, kan tagisayangan na unay ni Daniel manang. Gaputan na singpet, kan natudyo kanu nga agtutubo, ti gayem ti kabsat ko. Itinagan ti panangisakit, kan panagkakalugaran, napan kami iti pagtaengan ti pamilya ni Daniel, kat impakaamumi kadakwada ti maipapan iti nakitak. Ngam anyan apan nakaklaat mi manang, idinaamuan mi, asigod kanun nga amuda ti amin. Binagbagaan da kanumatan ni Daniel, ngam saan apulos adimngag. Pwede ka pa'y maturog dalen. Pampanunutom ka di pa'y laeng ti may papan ka ni Daniel akasadaran di inaunang anak ta. Diyak malapdan, diyak pulos mapanunot, no kasano ang nasumok ni Daniel ti kimapang iti dayjay a grupo. Idinto ta nakasingsingpat, kan nakatudtudyo dayjay nga agtutubo. Kasla imposible ang makikapang iti makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo noon niya talaga ti rason na no apa nagtinagakamang ti makakanigid a grupo bakit?
Iso asa na ron mga kadngan tayo latan? Sa bagay, ultimunto pa'y dagiti dadakkel na, kat saan da nga amuno apay ang nagtinag akas jay ti anak da. Sayang agpaiso ni Daniel. Naimbaglakit din ta saan na naipadakan kuha na di anak da. Sa pay agabad nungalan da, idagadadal da pa'y langit di high school. Ay, ngarod Dalayan tinasaya at maturugtan. Rabiin, kansa narumbang nga agpuyat ka. Kayan pa nagkunak, saan ta napakasik ng tanyaman na nagbanagan ni Daniel. Agturpos ako ni ti high school. Mapanak ka di matagadal iti syudad. Katwa na beti anak, awan mo ti pagadalan iti kolehiyo diti lugar tayo. Tatang, Agkadwa kayon ton kanimanong mo adino iti pagnanay dan na iti syudad. ngam agduma kami mat iti universidad, tatang. Ngamin, awan mat iti universidad damanong, ti kurso akayat kong alaan. Katalaga kasta abalasang ko. Amuyo, tatang, magagaran akon. Kamaudyanan na, agturpus ako ni ti high school, kat agkolehiyo akton. Wan nga rod Betty, nagdaras ti panawin anak ko. Naimbaglaangan anya, tatang, taawanan tinapasama ka engkwentro dito lugar tayo. Ken iti kabangibang a lugar, manipod iti daydi pan nakakita ka ni Daniel. Wan nga rod anak. Di kagdanag, tatang. Ikarit nga igaad ko ti agadal. Tunuyak dagiti arapaap ko, kat isagot ko kada kayo ti baligi. May kawak dito ya. Damo ak lang amin nga estudyante iti dayto nga universidad dito syudad. Awan pa'y apulos ti amamok. Kan may sa, nagdadakkel dagiti pasdak iti dayto nga universidad. Saan akas ka dagiti pasdak iti pagadalan iti lugar mi? Talaga ang makapaikawa. Mainayon pa'y tinagado nga estudyante. Ay, talaga ang... Ako reka, ni Daniel na dyan isuwag pa iso. Ay na, agad-adal mo't gayam dito syudad ni Daniel. Nukas tarod, nangabarwananan. Isumot lang awanan damag kan kuana. Sipud idi nakitak nga agliblibas, akadwa na dagiti rebelde. Kalpasan ti enkwentro iji kabangibang ti lugar mi. Ha? Nakita na kun? Payapayak. Ni, imisam lang akimita kanya. Katim malikodan. Papanan na nga ta? Ni, di akon makita. Sana bale, no dito'y matlagay ang agad-adal ni Daniel. Sigurado nga agkita kaming tumanan. Agasam nga Daniel, saan talaga yung mga agad-adal iti may sa nga universidad? Asino ti mga ipagarop nga agkaklase tapay gayam iti may sang asignatura?
Sino kay tayan? Ala ni Daytoy. Siyak ni Betty. Kasadaram ni Manong ko Adino. Kabaddo nga lampay nga rod, idi high school kayo. Aywan, malagip ko ni Dino. Si kagaya man ni Betty nga ading na? Wan. Amom, idi na udi ang nakita kay di lugar tayo. Agliblibas ka akadom nagiti rebelde. Ay, sorry. Sana bali, tadyak mo't pinigsaan ti timag ko. Ngam amom Daniel, maragsakan at na nagbalbaliw kan. Agad-adal kan. Itultuloy mo dayta para iti masakbayam, ha? Nasaysaya at matlaang ti makalpas ka iti panagadal mo. Ngam ti kompor miladitan ama sumsumok mo. Pulos impagarop man ang Emmy. Saan lagayam nga agpada ti universidad apagad-adalan mi ka ni Daniel. No di kat nagbalin kami pa nga agkaklase iti may sa subject. Naikanak nga rod iti gundaway ang nakisarsarita kankwana. Kat nadakamat ko ti maipapan iti panakakitak iti kankwana iti lugar mi nga agliblibas. Akadwa na dagiti rebelde. Kalpasan tinapasamak nga inkwentro. Iti dayta agundaway, nadlaw ko ang napaulimag ni Daniel. Impagarup ko no mabain laang idi, iso abinaliwak adagos ti saritaan mi. Nagbalin kami met anasinged nga uray kaskasano. Kat adda dagiti gundaway nga awawisen nak a makipaset kano iti aktibidad ti organisasyon a nakikapangan na. Ngam gapot ang nakapamay sa ti atensyon ko iti panagadal ko manang, jak pulos pinagustuhan ti awis na kanyak, tadyak kayat ti masinga nga agadal. Kan may sa, no adaman wayak kabayatan ti panagadal ko, simbaan ti kang ronaan at turturungek, tapno agkidaw iti panarabay ti Diyos. Agingga, idi adda tinadlaw ko iti universidad. Absent manan ni Daniel. Nagadun ti absent na iti klase mi. Kun jak mo't tan makitkita di ti universidad. Apay nga ta. Anya nga tan tinapasamak kan kuana. Nagawid nga ta iti lugar mi. Nagadun tilangan na. Nagadumot tan tinamis na eleksyon mi. Anya nga ta ay ti mapaspasamak iti day ti akalugaran mi. Wano? Amangan no nagsublimanan iti grupo dagiti rebelde. Ay, una yan. Sana bale, no bilang makitak to diti universidad, padasa ka kasarita. Sayang mo't ngamin no di na ituloy ti panagadal na. Nang runa ti panagbalbaliw nan. Nalpas manan ti may sa aklasek. May sa nga oras ti bakantek. Sakbay ti sumarono aklasek. Nawaya ak nga Ha? Ni, Daniel, si Kamat Gayam. Uy, naimbag man ta simrag ka ita. Nabayag ka saan ka nakita diti universidad Nagadun tilangan mo. Anyat na pasamakan ka. Nagsakit ka di? Saan? Ada lang aminti na si Kasok.
Daniel, ipamaysam ko man ti panagadal mo. Sayang, no di ka makaturpos. Say-say ato mo ti agiskwela. Di kan aglangan. Among Betty, saan mat kat napatag ti adal? Anya? Kapatgan mo't lang ti tumulong kadagitag kasapulan. Ket isong imayak ita dito yung universidad, tap na awisan ka. Awisan? Sa dino? Ada exposure to organisasyon Media Negros. Anya? Tumulong kami kadagitag kasapulan ni Jay. Mangtod kami kadagiti badbado, arwatan kan amin na nakasapulan ti may sa komunidad ni Jay. Tulungan kan paragsakan mi dagiti ubing. Oh, amang ano kaya't mo ti tumulong agiwaras kadagiti padawat mi. Ha? Di kagda nagbeti, talibre ta amin. Awan ti gastos ang mga oresente mo. Damat long quiz tayo. Saan mabalin ajak sumrek? Himbagak maten, napatpatag mo't lang ti tumulong ngam ta agadal. Wano saan, di pumawi kan tulangan, napaman na makasubli tayo dito eh. Ha? O anya, sumurot kan Betty? Umay kan, makipasit ka nito exposure to organisasyon Media Negros. Naimbag tadi kasi murot, Betty. Anya kumaga po asumurutak. Kat nakaadadayo manong dino. Kan may sa, adalong quiz minton bigat. Strategy ni Daniel Dayjay tapno makarekrut. Recruit iti? Iti agbalin na kagrupo da rebelde. Anya? Day tati agpay so ading ko. Kinapudno na, inawis nakmatan. Ngamjak nagpaalilaw kan kuana. Tamo konti kinatao na. Diyos ko, kastagayam manong. Naimpaglakit din, tadadariming baw ti gagar kung agadal kan agquiz. Ngam iti iyaw awis kanyak ni Daniel. Naimbaglakit din. At daitan kadkadwa ni manong mo adino nga agawid dito lugar tayo kadalawas anak ko. Wan nga rod tatang. Oh, kat kumusta mo ti panagadal mo ija syudad? Mayat matatang. Medyo maikawaak ngam ininutan ang mairwama. Rumbang lang anak. Ngamin, sumagmamanupay atawan ti kaadami ti koleyo. Wan nga rod tatang. Ay wan gayam tatang. Amuyo ka di. Dolpo, lakay. Betty, anak. Oh, apa yung talent? Anyat mapaspasamak kan ka. Nalablabos pa yung nauraman tilangam ngay masidag kada kami kan ni Betty. Ay na, ay, pasensya kayo na. Agam, kita unday ti pagiwarnak lakay. Apay, anyayat at da dito. Ni Daniel daytoy na ipablock iti pagiwarnak. Ha? Uwan, una yung tinagbalin agasat na. Lima basak nga ron iji paraangan da. Kat nalaos tila dingit agiti dadakkel na. Nabasa damutan di tapagiwarnak tinapasamak kan kwa na. Apay nga minaya. Anyat na pasamak ka ni Daniel. Daytoy anak ko. Basam dito yung pagiwarnak. Nan tatang, basak man. Ha? Diyos ko. Karaman ni Daniel kadagiti napapatay iti engkwentro a napasamak iti Negros. Wan anak, kasta tinakalanad di tapagiwarnak. At napasama ka engkwentro iti nagbaitan dagiti otoridad kan dagiti rebelde. Kat karaman ni Daniel kadagiti naawanan gasat iti bandag dagiti rebelde. Ladawan na tinakapablaak iti pagiwarnak, anak ko.
Urayak la nagkintayag iti daydi adamag manang Emmy. Takinapudno na, dandani na awis nak daydi Daniel asumurot iti ibagbagana nga exposure ti organisasyon da ijay Negros. Ano sa dino, isumet ti nakatayan na. Napanunot ko ano na awis nak gayam ni Daniel iti daydi akanito, amangan no na isagmakakmet, taagdadata met gayam nga aktibidad dagiti makakanigid a grupo tinapananda ijay Negros. Kalpasan daydi ana amwak, nang idatonak itinas na ban akararag iti namarswa manang. Tauray pa'y ibagak at ikwis ijay Universidad mi ti makagapo, no apay adinak na awis daydi Daniel, amok awagas lata ti Diyos ti amin, iso adinak na paanugot daydi Daniel. Diyakon imbagbagapay kadagiti dadakkel ko ti maipapan iti daydi a panangawis kanyak ni Daniel. Ngam sipod idin, kanayon nga ibinglay ko ti pakasaritaak kadagiti makabadbad dungalak. Tapno saan ida basta marekrut dagiti agpampamarang kan manangalilaw akamang dagiti makakanigid a grupo. Aging gangarod iti napanunot ko nga ibinglay daytoy diti programa yo, tapno ad-adu pa iti makangeg, kat makaibati iti pagpampanunutan da, tapno saan ida basta maalilaw ti asino man. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Betty. Pagayam a Betty, agyamanak tadi mo impaidam daytoy apakasaritaam. Husto ka, napintas unay a maipatangatang daytoy pakasaritaam, tapno ad-adu ti makangeg, kat ad-adu met ti mailiklik, kadagiti manangalilaw akabusor ti gobyerno. Iso akakabsat, agbalin tayo ko maanaridam, ken nasipot, tapno saan tayo, abasta maalilaw. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi